yma yn rali goffa James Trenholm. Da ni currently yn Llanbedrog yn y last stage. Carl efo fi fyma. Go boys. Carl yn neud time control. Mae'n absolutely freezing. Nes i adael y tŷ efo ceillia. Dwi ddim efo dim rwan. Dwi'n gwybod yn cael. Sy'n bobl sy'n cael ralio? Joskins. Dwi'n sy'n ei ddeud. Dwi'n yn siŵr, really. Rwy'n o Ben Llyn. Ffarmwr, so cael wlad mwy na neb. Rali ochr yma yn really popular. Llawn Joskins yn ei, so... O lle dwi mor fan efyn, mae'n big thing neu neitars. Lle ddim yn drwy bob pentra a fatha ni wedi spotio Carol i'n dreif yr oen yn rwla. Sut berson sy'n licio ralio? Dwi'n gwybod, rhywun really sydd yn licio gyrru fast efo car, I suppose. So pobl sy'n jyst yn mewn i cael rush. Yn marn ni, mae ralio cymdeithar o dal yn ti'n neud. Wel, i fod yn onest, dwi'n rili wedi treino fel yn byd. Dwi jyst yn edrych o beth ond sair ydw i'n neud yn yng ngwaith rhan fwyaf o'n dweud, ti'n bo. What a fucking porn star. Mae'n edrych yn eitha lan, dydi? Car rally fi di hwnna. Mae rally yn sport modero, yn cael ei amseru yn erbyn y cloc. Dim ond ar ffyrdd wedi cael, neu yn y fforestydd. So, da ni'n gyrru main roads i fynd i'r cymalau, a wedyn unwaith da ni'n cyrraedd y cymalau, mae'r stopwatch yn dechrau, ac wrth gwrs, y person sydd efo'r amser isa sydd yn ennill y rally. Ti'n bod mewn car o rally driver? Dyn nhw'n gall. Dydy'r threat o farw sydd fyny clawdd ddim mor gryn yn nhw a mae o mewn pobl eraill. Ti'n gampl dy fwyd, really, yn y car yma. Swn i'n meddwl hyn o'n meddwl wneud y fath ola yng nghar yn hyn. Fydd gwario absolute fortune o, jyst i reid o rhwng dwy bostig iat yn ddos irwen rhywle. Ti'n bo, y malu o'r acs o fewn 10 munud o ddechrau drifio fo. So, car ydi Volkswagen Polo GTI. Ddim Volkswagen Polo GTI fel sy'ch chi'n gweld ar y ffordd. Mae'r car yn 1600, gyriant 4 olwyn, a gwerth y car rhywbeth o gwmpas $250,000 o bunnoedd. So, dim rhywun faint o gwerth Volkswagen Polo normal. Heddiw, dyn ni yn paratoi at frown nesaf y bencampwriaeth Pryden. Jyst yn eich chydig o test efo'r car a newid ambell i beth i wneud siŵr bod y car yn gyflym am y rali nesaf. Cambrian Rally ydi chweched rownd yn bencampwriaeth Pryden. Mae yn Llandudno ac yn fforestydd Penmachno a Cloceunog. Rali anodd, deud y gwir. Diolch yn fawr. Sit. Be ydi'r Cambrian Rally?
bywyd fi. Rali lleol, rali bwysig i fi. Pan da ni'n mynd i'r Cambrian, unrhyw rali, coed neu tamac, mae bob un car yn cael check. So maen nhw'n checio, mae yna golwg saff yna fo. Dyddiad ar y seti, mae'n fath expiry, fatha bwyd mewn ffordd. Harnesses yr un peth, a wedyn os mae'r extinguishers, cos mae'n plumbed in yn y hon, a mae'n handheld, so gyda navigator tynnu un allan, a rei, god forbid os mae'n dan, gyda rhaid allan. So mae bob un car yn gorau gael o. Mae clubman novice i fyny professional, expert, top-notch, yn gorau mynd trwy rhyw fath o scrutineering. Mae'n tial sticker ar y caej, so gyda fatha ar y Cambrian, gyda Cambrian Rally 2021, scrutineered past, sticker arno fo. Mae'na drivers yn dod yma o bob man. Finland, Norway, Sbaen. Hogia di dod yma jyst i experience o coed Cymraeg am ffyrdd mae'n newid o un coed i'r llall. Osian Price ydy British Rally contending champion o Mid Wales. Yn cystadlu yn y British Championship. Yn ebyn, driver arall, Matthew Edwards o Golden Bay. Yn yr unig car, just. Os mae'n cymryd i bwys off y pulse, a Matthew yr un peth, take your finger off the pulse, it's gone. They can't stop. They've got to be 3 rallies ahead. Efo, budget, sponsorship, fitness. Yes, mae Oslan yma yn paratoi am y British Championship nesa. Hellish impressive. Cys I text boy yma, do you want to come up? And so ni'n meddwl bore edrych mas o'r office, so happy days. Fi'n treino Oslan. Mae'r driver yn scrapo trwy'r dydd am eiliadau bach, so maen nhw'n edrych am rhywbeth arall, so mae nutrition, y ffitrwydd, y cryfder yn hollol pwysig, jyst I cael fel y 1% bach. Mae o lawr i'r details bach. Wrth gwrs, mae'r G-Forces a diwrnodau hir yn cymryd lot allan o gorffrwyn. Dwi wedi bod yn gweithio gyda fo I drio wneud pethau specific I, wrth gwrs, trio ffeindio'r details bach yma sydd actually yn mynd I helpu fi pan mae'n dod I diwrnod y rali. It's like a chain reaction then, up or down. Do you know what I'm saying? Ochr arall. Drive him up. Un bach arall. Up. Fel dw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Syniad oedd bore yma, paratoadau ar gyfer penwythnos yma, Cambrian Rally, so just mynd trwy chydig o exercises gyda Tom. Mae Mosh yn car rhan fwy o'r amser, so mae hips yn dechrau tynnu lan, so just wneud bach o mobility dros o'r corff I gyd. Na'n well? I well? Not really, no. Na. Yn y car, mae fe'n boeth, mae fe'n chwysu lot, so mae fe'n hollol bwysig I cadw lefel y ffitrwydd yn bod e'n gallu canolbwyntio diwrnod y ras, yn y fe. Best bit of kit that you keep in your kit bag, because especially if you are travelling or wherever, your back's going to get tight, you're driving, you think, fucking hell, I need a sports massage or wherever, whereas this can do the job for you as long as you know how to use it properly. Got to wear that out. All right, put that. What's wrong? What's wrong? Ah. I think I've got it in the right place. Tom, the ball's gone. Mae Os wedi bod yn gweithio am galed yn ni, so mae fitness yn sorted nawr, so mae Os just yn ganolbwyntio ar y driver weekend ma. Made a big difference. Dim tro gyntaf fi wedi bod ar y geffil gofoi. Mae'r tîm, wrth gwrs, yn rhan mawr o'r rali hun. Gyda ni, wrth gwrs, fi a'n cyd-yrwr. A gyda ni hefyd y boi sydd yn rhedeg y car, bois ar ochr y tyres. Felly allan ni fod ar rali o gwmpas rhwng 6 I 7 o bobl. Mae pob unigolyn efo gwaith I wneud. Os di pawb yn wneud I gwaith, yn cynnwys fi, mae'n golygu bod ni'n gallu ennill ralis mwy aml. I fod yn onest, y perthynas rhwng
gyrwr a'r cydyrwr ydy'r dan mwyaf pwysig o'r job, really. Dwi wedi mynd trwy ambell i cydyrwr yn y ngyrfa. Os da chi ddim yn gwrando neu'n trystio'ch gilydd, dy'r perthynas ddim rili mynd i weithio. Yeah. Are your glasses stained up on one side? No. Just turn right. Oh, this one. On this one. It's all right. Yeah. Jade's like my mum. She's younger than me, but she's like my rally mum. We compete in rallying. So the majority. Jade's the driver, I'm the co-driver. Can you hear me okay? Yeah, can you hear me? Yeah. One thing that navigators have to do, you have to deal with all the stuff being thrown at you. Stuff, yeah. Wel, llwyth o weithiau mae Jade wedi taflu pethau drosodd gyda fi. I was like, oh. Helmets, jewellery, dillad, falle. Yeah. Bwyd, diodau. I honestly have never heard you speak Welsh like that before. That's really amazing. Are you impressed? Yeah, I'm very impressed. So yeah, some more Welsh. So you've got dale flat. Dale flat. Tull mewn. What's tull mewn? Tull mewn is throw it in. Till. Till. Mewn. Mewn. Tull mewn. Tull mewn. Tull mewn. Close enough. Are we good to go? Yeah, mae'n pwysig i ni bod yn ffrindiau mas o'r car, achos pryd ni yn y car, mae rhaid i ni trysto'n gilydd, achos falle unrhyw amser ni'n mynd off, neu falle mae Jade mynd wneud camgymeriad ac hefyd fi gallu wneud camgymeriad. Pryd mae hwnna'n digwydd, mae rhaid i ni gweud mae hwnna'n iawn, paid â becso, achos ni'n ffrindiau, ni'n gallu wneud hwnna, a wedyn cario ymlaen, a cystadlu yn mor gore ni gallu, so yeah, mae'n pwysig i ni cael relationship mewn y car ac mas o'r car hefyd. I fi, mae rally'n yn arbennig. Sŵn y ceir, y gwynt sy'n dod off y ceir, mae fe'n sort of fel ti'n cwmpo efe. The aim of the game with rallying is to go as quickly as possible from A to B, and whoever gets the least amount of time accumulated over all the stages wins. And the idea is you've obviously got to go as fast as possible. Without crashing. Without crashing, which is always like a real fine line. You break the car, the repercussions are serious. Last corner, last stage, going to the wind, puncture. And dim just puncture, di colli rally. Mae repercussions is lawr y lein. Mae'n serious. Mae'n lot, a dwi'n teimlo dros yn y braidd, cos weithiau dwi'n meddwl mae'n cymryd yn enjoyment I ffwr. A weithiau mae pobl yn cymryd yn ffwr wrong, cos mae'n bach yn arrogant. Dydyn nhw ddim. Y volume o pressure gen nhw'n pwysio lawr arnyn nhw I ennill, a paid am halu carna. Save the car and win. That's it. Save the car and win. You're actually on row one, aren't you, I think? Price could win the BRC today, which is really exciting. He seemed really confident when I asked him a few questions this morning, and I just hope it all falls together and he does well, because he deserves it. Do'n alright, dwi'n meddwl. Dwi'n beth yn nervous rhan amla, ti'n bo? Nice and chill. Cefn yn iawn. Just about. So gwni weld be fydd o fel ar ôl heno, ond edrych ymlaen.
ideally, gweithio ennill. Dyna'r plan. Mae hwn tasg anodd iawn, ond gwni weld. Tydi rally drivers ddim yn gall. Maen nhw wedi cael eu bildio am wahanol i ni. Ti'n gael balansio bod y mental a bod y dda yn dreifio. Ti'n mynd y dda yn dreifio, ond ti'n boring i di slo. Ond ti'n shit yn dreifio, ti'n mental wedyn claw gynta a car o'r ax, so... 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. RJ, 6 left, 50, 5 plus right in, lead us off, 6 left, short. But it open to right, keep in. In, 6 at 6 right, over small crest. 30, 5 plus left in, narrows, 30 straight, 4 plus left, back, 1 right in. Sinking gear, runs half long, and 6 left over crest, 20 slow, 4 left narrows, and gear crest immediate, and 2 minus right, keep in. Beth sy'n mynd trwy ymhenni? Ddim lot i fod yn onest. Dwi'n tueddol i wrando ar beth yr wybodaeth sy'n dod gen y cydyrwyr. Dwi ddim yn cael lot o amser i edrych ar yr olygfa na ddim byd felly. Ond o ran y teimlad, mae fel buzz, thrill. Mae'n anodd iawn i disgrifio ac i gymaru fo unrhyw beth arall. Fel drug, bron iawn. Mae'r dreifars yma, ti'n mynd treinio i fynd ar trac, lle mae'r trac wedi cael ei paratoi i chdi dreifio arno fo. Mae pobl yma jyst i adaptio lonydd sy'n yna yn baro i dreifio ar. A ty, fedrwch chi dechrau'r trac di'r concrete, a wedyn ti'n symud i mewn i grafel, wedyn ti'n dechrau bwrw ti yn y mwt. Mae'r dreifos mae'n constantly adaptio. Mae'n lefel arall o talent o beth dwi'n weld. So, gen fi uffar o respect am rally drivers. Boys ma sy'n byr car. Meira fan hyn fod i mab Melvin sy'n byr cwmni, so dwi'n rentio y car wedyn genddyn nhw. Mae'r car werth rhyw $250,000. So sam chance i adeiladr o fi fforddio un o'r hynna, t'wo? Pryd fi'n siarad ato rhywun am biti ralio popeth, maen nhw'n edrych arno fi fel adrenaline junkie. Wel, fi'n credu ni, anyway. A mae'r pobl chi'n siarad gyda yn edrych ar hwnna'n like rockstar.